Songon ini tulang namin, di tulang narugop namin. Songon ini hula-hula namin, hula-hula na poso. At karadya namin, diberit kami. Dilas ni Roha muna sa tamu di pugun ni alaman namin om. Dibaga sa kayo pasok doon las ni Roha. At karadya namin, disudin ang pabay na muna na uli na ligan. Di kamulat kami may sudin paso-paso ng pinasahap muna. Apay may tutuwa para ni puparan ni Diay nang om. Tuwa may tisimajujung na. Doon na makaradya namin, isudin ang pinasahap muna di game na marilundu sunok-sunok di si Bernito di doon na mason na dong ni papunta si Joluludu manong mirasyal tong na namartahuan dito pinirobian horas mahami sa luhun na marga simbolo tarlungomi ni paparang day na kumadzalo tugan din na dihamu sa luhun na akan raja nami di loja munay di bangki dalaw kami dong manapot tabi at pargeleng muna raja nami dihataw na punta si Joluludu. Tak sudah ina pulang isa sa kulay pa dia. Tak sudah ada pasaton namin hay pergaling muna nampe pambenan namin nasus sa dia. Raja namin tung holong bertiyo pe. Bueno namin dala namin masoba tu rajai. Lasma rohani rajai. Akamang baru. Bok kamu na upar. Oh, kalau na namin masoba tu raja di hula-hulay. Kalma musik na upar tu sini.
Sinabung, jalan Mas Sinabung. naik kerajaan yang misong nilap na putas sa juro dulu titina-tinaw pa may naik kurang basapuna tuksong ni binaboy terpesat tayo meredok po kausaluk na di orang hula-hula namin si Tuhan tama namang kong ipaso-pasuna maluluk to si raja di pakatayap tadi raja ima sinatuari postorohan namin raja nabi nung kita taruhan ng day ng nahaholong hamyong patakokon namin doha muna tutungan ibiagas so bago man naman to dulok man naman robian oras mahami naman jalo hula-hula muna sa luhod bigat na nangamo namangangay mo so manima so hata na yung mga liate na boy tapasabi tuha mo raja niya ang baro namin jadi ala ng sipul do di haroro namin lima di hula-hula raja kubuk hula-hula na poso raja lubuk song-song ini dito lang namin raja Margataba asa sipulan namin haroro namin asa siya dinot na tua-tua tinahumwal tiyo binatupanuhatan kaya damang masih tiyo mas paano mo